Oyente, bon tardi, bon bini cerca nos awe dia 8 di september 2025, un weekend tras di lomba, pata pata di fiesta na Boneiru, fiesta di futbol, mane Caucho ta bisa tur ora den su narracion, fiesta di dia di Boneiru, fiesta di vuurwerk. Bon tardi na tur nos hendenan, nos hendenan di Aruba, Kòrsou, Hulanda, na nos Special Olympicsnan i nos lidernan ku ta traha ku e personanan aki. Un kordial siman i un felis dia pa bosnan. Esnan ku hasi aña awe, komo se pabien, i esnan ku te kome bon apetit, i esnan ku a kome kawa bon probecho i Tambe na tur tur hende ku ta mira nos riba e plataforma aki. Manera bo sa mes sa, awe nos a kargá ku informashon, tantu internashonal, tantu lokal i tambe mi tin pa bosnan e stèndenan i tambe vòlibòl, futbòl di Europa kaminda ku klasifikashonnan pa mundial ta den ketu bai na den Comnbol. Bo ta haña timnan ka klasifiká. Colombia! Colombia klasifiká mo. Ke men di tur eseinan mi lo bai tin ku pa kompartí ku bosnan i tambe bo mes sa si bo tin tambe mi ta bai tin wak futbòl. Ke men di bo mes sa futbòl kaná. Dus mi a hasi un wega un biaha ma pero con manera pega pero ya awe mi ta stop ke chansa ey. Bon Wilber bo mes a prepara bo Wilber mane mi ta kla aki mi ta tuma contacto cu bo Wilber Puriey ok ban nos a cuminsa mesora cu resultado di Major League Baseball di ayera shete nuebe 2025 kaminda ku Seattle Mariners ta bati Atlanta Braves mahos ku skor di 18-2. E esei ta un skor grandi. Ayo Atlanta! Cleveland Guardians a gana Tampa Bay ku skor di 2-1. Skor pèrtá, esei ta esei ta hopi apsetabel. Bo tin Los Angeles Dodgers a gana Baltimore Orioles ku skor di 5-2. Oh, New York Yankees ta kue su puntonan. E ta kue su weganan chikí chikitu i e ta bon awor aki de riba den e standing. Ke men di manera ta bai aki e ta un di esunnan ku tin wild card 100%. Bo tin los dus New York Yankees a gana Toronto Blue Jays ku skor di 4-3. Milwaukee Brewers ta dal Pittsburgh Pirates ku skor di 10-2. Cincinnati Reds ta ta gana a gana New York Mets tambe ku skor pètá 3-2. Chicago White Sox a dal Detroit Tigers ku skor di 6-4. Miami Marlins a gana Phillies di Philadelphia ku skor di 5-4. Minnesota Twins a dal Kansas City ku skor di 5-1. St. Louis Cardinals a dal San Francisco Giants ku skor di 4-3. Bo tin tambe Washington National a gana Chicago Cubs ku skor di 6-3. Texas Ranger a gana Houston Astros ku skor di 4-2. San Diego Padres a gana Colorado Rockies ku skor di 8-1. Los Angeles Angel a dal Athletics Oakland ku skor di 4-3 i Boston Red Sox a sa di gana Arizona Diamondbacks ku skor di 7-4. Weganan pa awe! Nos tin Kansas City ta na Cleveland. Bo tin tambe Washington National ta na Miami Marlins. E hopi bon na Miami tin wega we. Amo dushi ku bo ta ei pa bo bai wak e wega na yom. New York Mets ta na Philadelphia Phillies. Bo tin tambe Chicago Cubs ta na Atlanta Braves, Milwaukee Brewers ta na Texas Rangers, Minnesota Twins ta na Los Angeles Angels, Cincinnati Reds ta na San Diego Padres, St. Louis Cardinals ta na Seattle Mariners i bo tin Arizona Diamondbacks ta na San Francisco Giants, Boston Red Sox ta na Athletics i Colorado Rockies ta na Los Angeles Dodgers. Nos tin tambe e stèndenan pa bo, e stènden kaminda ku e timnan ta hungando awor aki. Nos a drenta sèptèmber, na fin sèptèmber ki kaminda ku nos a kaba ku e. e kemen di e kampionato kaminda ku e postseasonnan te kuminsá kaminda e ekiponan te hunga pa e division serienan tur eseinan anto bo tin na e momento aki esun ku ta sigui sigur sigur ta Toronto Blue Jays den American League East. Toronto Blue Jays ta na promé lugá. Tremendo pará, hopi bon ke men di e no por kibra fásil awor aki. Bo tin New York Yankees na di dos lugá, tambe tabata un tiki krekeché ma la subi yega te na di dos lugá. Boston tambe ta den bon, Boston tambe a krese te ora ki e ta na di tres lugá ku e chèns pa bira e mihó number tres ku ne por haña e tambe e wild card. Tampa Bay ta di kuater i Baltimore ta di sinku den American League East. Ke men di esei Baltimore ta unu sigur sigur mi ta kere ku e no ta sigui. Den American League Central nos tin Detroit ta na promé lugá, Kansas City ta sigui di dos lugá, Cleveland Guardians ta na di dos, di tres lugá, ke men di tambe ta un por por bira un de miyon number tresnan ku ta haña e wild card. Bo tin Minnesota Twins ta di kuater i Chicago White Sox ta den bòm ku e chèns ta bira nada nada pa Chicago White Sox. American League West, bo tin Houston Astros na promé lugá, super bon wantá. Seattle Mariners Mariners na di dos lugá, tambe ta un number dos tremendo. Texas Ranger ta di tres lugá i Los Angeles Angel na di kuater lugá i Athletics Oakland Athletics ta na di den bòm. Skur, kos ta skur p'e. National League East, Bo tin Phillies di Philadelphia ta bon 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 mes na number uno. Bo tin New York Mets ta siguié na di dos lugar tambe ta Brian Machado el a subi bon. Miami Marlins tambe a sali un tiki malu el a subi. Atlanta keda di kuater Ku di sinku Washington mi ta mira kos ta skur pa Atlanta paso tin un hopi number miyon number tres ku Atlanta of kuater mes ku Atlanta. Atlanta ta den e den momento den e momento aki. Miami Marlins si por bira un den number tresnan pero tin den otro poolnan tin mas miyon number tres kuné. Den National League Central nos tin Milwaukee Brewers ta na promé lugá kómodo, bo tin Chicago Cubs tambe ta tremendo bon pará, Cincinnati Reds ya nos no sa ki ta bai pasa kuné, kuné ta bira un den number tresnan pero bo tin Yankees aya sorry bo tin Boston aya banda un bon tin otro tambe ku ta mas bon pará ku Cincinnati. Saint Louis Cardinals Ta tambe tin shete dos wega ganá pero e tin shete dos pèrdí tambe ke men di ta p'esei Cincinnati Reds ta riba dje paso Cincinnati Reds tin shete un pèrdí ménos pèrdí ku Sint Louis. Bo tin Pittsburgh Pirates den bòm. De e lastu National League West nos tin Los Angeles Dodgers ta den kabes ketu bai, San Diego Padres ta di dios, San Francisco Giants ta di tres, Arizona Diamondbacks ta di kuater i Colorado Rockies ya na awor aki nan ta sigui hunga nan weganan pero nan tin ku bai prepara Pa otro añ nan bin bon, manera nan ta bisa. Bo ta bai, ma pero bo tin ku bin bon. Ok, shonnan, nos tin pa bo tambe. Esnan ku por a siguiele, ami a mira e samenvattenan ku ta e volleyball di hende muhé, e mundial ku a tuma lugá na. Wardami mi ta bisa boso ma e e e mundial ka tuma luga ei di volleyball kaminda ku tremendo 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 mes e kos ei tabata ta kaminda ku Turkia a bai final kontra Italia Turkia a hasi un un furor mes ami a kere ku nan ta bai kue pero bo ta haña ku Italia ta tin mester di shete set pa e sorry si si shete set pa e por a gana di Turkia. kaminda ku e promé sèt a bai pa Italia 3-2, kaminda ku e siguiente e siguiente a bai 25-23, e despues Ita Turkia ta bin bèk 25-13, bo ta haña e di kuater 24-26 pa pa Italia, despues Turkia ta bole bin 25-19, despues Italia ta dal e 18, 15-18, ke men di einanan dobla warda ku Turkia. Italia ta kampion, el a gana gold, anto aya bandanan bo ta mira ku den e den Turkia tabata tin un mucha muhé masha kasi masha furor mes, laga mi check su nomber ke asa ta Vargas, anto mi ta haña mi ta haña e nomber straño pa un hende di Turkije, e mester ta un hende ka wòrdu kumprá di otro, mi no a lesa su historia, pero Pa bo sa ku e no ta mustra un hende di Turko, di Turkije, ma pero ya, un tin modo di hasi awendia nan ta nashonalisá tur hende pa hunga pa nan. Ke men di bo ta haña ku e wega ei tabata hopi bon, mi mira e samenvatting nan pèrtá, pèrtá e kos ei tabata kana ku hopi bon atake, hopi bon defensa di tur dos, ta p'esei nan a bai final tambe i bo ta haña ku Italia ta kue E kampion. Boris so kla pa bel Wilbert, si bo por dal Wilbert un call wak ku nos ta hañ'é, anto mi ta sigui e ora ei tur esten ku Kòrsou ta hunga e klasifikashon pa mundial i Kòrsou a empatá su wega sero sero. Ke men di, Esei ta buta un bon kumienso kaba, ya, pa empatá awor e ke tin ku sòru pa e gana e siguiente weganan ku ta bini den sèptèmber, òktober nan aki, pa asina e por bai, e por sigui. Bo tin Kòrsou. A a empatá ku Trinidad, ke men di awor aki nos tin ku bai wak e e siguiente wega di Kòrsou, ayayay, ta kontra Jamaica. Siguiente wega di Kòrsou ta kontra Jamaica, esei ta den òktober. Despues Kòrsou tin Trinidad and Tobago na kas, esei ta bin despues, ayayay. Laga nos ban mira ki ta pasa den e stand di e standing. Bo ta haña ku Jamaica ta un de fuertenan ku ne por logra gana nan. Mi ta kere ku Kòrsou su chèns pa bai mundial ta grandi. Ok, shownan, mi tin Wilbert na liña. Wilbert, bon tardi. Bon bini serka nos. Ok, danki wel. Si. Hallo. Ah, si, hallo, papia bo. Si. Bo a yama mi pasobra nos a keda pa papia over di nos kos ku nos ta bezig kuné ku ta loopvoetbal. Ta asina ku ya pa dos aña pasá kaba ami ku Fanichi Mesera, mi amigu, pa mi yama ku el a bini a falesé. Nos a bin pa bai wak ku nos por lanta un loopvoetbal pa e hendenan mas grandi akinan. Te men di normal na Hulanda nan ta hasi pa 60 aña ariba, sa. Pero akinan dor di 60 aña ta un tiki muchu hopi pa e pa nos populacion. Nos di ok, 55. Dus asina ku un e kos no ta bai pa futbal. Mi ta pone nadruk riba esei ku e kos no ta bai pa futbal. E kos ta bai pa hende ta den movishon. Bo por ta tal bes bo so ta na kas. Bo ta bini, bo ta sosial tambe bezig e momentu ei. Anto hende grandi hopi bia nan tin kans ku nan ta bai sinta hopi, anto bo ta pèrdè balans, bo ta bira tur e kos ta bin ta ta peorá bo bo salú mes. Dus pa bo salú nos a pensa ku nos a hunga loopvoetbal. En prinsipio nos a papia ku masha hopi hende mes ku ku semper sa nos sa ku sa move ka bira grandi ka den nos Edat mas of menos, pero tur ta, mi no sa ku nan no ta komprondé kos kon e kos ta, pero tur ta bisa ku ya kiko mi ta move mas òf otro ta bisa mi ta move ainda, pero ku esei pa nos enta di yena un vèlt di bala yen yen di muhé, hòmber, tur dor e otro djis pa nan por move pa nan salú rei. Bo ta komprendé? Dus e kos ta mas zorggericht ku futbal pa tur hende por sa. Pasobra hopi bia tin hende no ta tuma e kos na serio kon e kos ku ta òf mi no ta bisa asina dirèkt tampoko pero por ta pa motibu di di informashon nan nan no ta na altura di kon e kos ta bai sinti den elka. Bo comprende? Anto tin bia musa ku bo ta tegenwerking ku eseinan pero lòs di esei siman pasá djama djabièrnes meimei di e wega di di ABC nos por a laga un kaminda ku a bin un públiko pa e e toernooi. Tambe por mira, oh, un tal manera ku nos a e kos òf nan ta mira djaserka tambe, ah, e kos mi tambe ku lo ku hasi djis pa nan si nan ta na altura ku ta pa nan movishon i no pa un bala skòp un bala. Komprende? Sigur, sigur. Ta p'esei mes, abo mes rei, un biaha nos bisa bo bini pasobra mi ku tambe den e kategoria ei, bo ta mi bisa mi ku nos ta brinka na yanga ku kos. Maar Wilbert, ora ku bo ta hardlo, ja, no, bo ta kana duru, paso tin e wandelen, of no, tin tin e kompetisi tambe mundial di wandelen, bo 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 tin ku move bo heupnan un tiki, bo sa No, den no, no. sirishon e yanga, of no? Sin mas, e ta esei ku bo mir'é bon ta heup so ta keda move bai, bo no mira pia. Pero daarentegen ke men bo mes un bin mas. Pero asina, Rey, nos ta bezig. Ami mes desde mi sa nos a bin dos aña pasá kaba. Despues mi bai Julius Clarenda a keda pick up e kos pa mi i awor aki huntu ku Manulfo Balentin nos ta purba na pone kos un pia. Nos a tin esei e siman aki. Awor aki nos bai haña gesprek ku Aceso pasobra esei ta bai pa hende grandi, bo ta komprende? Anto di mes normal nos no bin pa lanta stichting tur e kosnan akinan. Djis nos a bai hende bon anto e si algu ke men riba Cosa deportivo e por regla un cos pa nos. Bo como den asina e cos ta bay. Pero Wilber, segun mi ta comprende bo tin un tiki mal contento cu no ta laga bo, ke men di laga bosnan haci mane den e half time nan haci algo pa demostra si ke con nan. Parce cu bo ta haña hopi tegenwerking den esey. Ta corecto? No, bo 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 beschouw het tot tegenwerking, pero tin bia, manera mi bisa awor ei, tin bia e kos ta bai pa onwetendheid, pa komo ne of anto nan ta mira e kos pa serio, te men den kompetisi, pero e kon ta bai pa kompetisi bro, e kos ta bai pa otro hende por mira, toeval nos a haña exposure e siman aki ku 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 publico, dus awor nos ta bai sigui. Bo por komprende ku na playa Kralendijk tin 25 mil hende ta biba, anto un seis hende bonga. Bo ta tuma esei si ke mende ya e nan un tin seriedat. Pero esei mester ta krese poko poko pa tur hende tambe por ta p'esei mi bisao anteriormente ku mi ojalá mi por yena un sel yen yen hende pa nan ta den beweging. Esei ta pidi zòrg. Por tau nan bini ases bo bin wak ku nan ta tende bon. Ases bo bin wak ku nan ta mira bon. Ases bo bini wak kon nan balans ta. Bo ta komprende kon mi ke men e kos e grupal. Asina e kos mester traha. Na Hulanda ta pensioenfonds. Bo mester mira kon grandi e kos ei ta na na Hulanda i Europa inmiddels, pero Hulanda kuminsá. Hopi grandi, tur hende grandi, bo hende ka haña infarto, hende ka haña tur kos, hende a bini en bracelet mi honga, hende 80 rei. Bo ta komprende? Pa nan ta den oficina. Awor ta nos sa mas mihó. Bo ta kere kos ei? Ja, hallo? Hallo? Sí, sí, papiao, papiao. E stem a wanneer Sí, kibra. Oh, ok. Ta bisa ei mes, no, mi ta di aki ora dia padilanti nos ta spera ku mas hende por a mir'é, mas hende por awor ku nan ta skucha mi tambe tende ta kiko e kos ta bai eksakto over, ku ku no ta pa futbòl, paso ya futbòl ta pa pa jeugd en prinsipo, pa komo ne? Sí. Pero e kos ta bai, anto Haciendo un competencia como cana te hasta bo mente ta cambia, bo ta bo ta haña bo mente ta haña prikkel en bles di sinta un camino so. Correcto. Sí. Nos tin nos tin bròder cu ta hunga cu nos no ca bini di un el a haña celebral. Man ta traha pia ta traha e ta bay e ta bay terapia pa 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 años pero terapia bo ta cana loopband bo ta copre mira bo saca abo cu tin cu pone pia sino bo ta cay pero den veld Bo ta bo ta hasi tur sort di manuvra i movishon ku e kos ta bai yuda bo despues. Pasobra manera ku mester mira e e e e e amigu di nos ku ta hunga wou. Miyon ku hende ku semper no haña nada mes. Bo ta komprendé? Sè, sè. Mi mi ta kere e ta bai mas lano bisa bo ta wak e salú tambe, e gezondheid tambe bo ta wak e ora ei. Ma ta esei hende grandi mester pa nan por keda biba, nan mester cosa cu nan salud, ki men nan mester dedica. No sinta, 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 bo ta sinta bebe tambe trouwens, lo pio. Bo ta komprendé? Bo ta bira pió, bèrdat? Kos ta, kos ta jam den bo kurpa. Si, pero ta pensai bij deze mi ta spera ku e hendenan ku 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 por yuda nos kaminda ku nos por haña exposure pa nos por hasi nos kos mas tantu, por por tin mas e e begrip ku nos por haña bèrdat ora nos bin sinta ku nan kiko nos por hasi. Anto mi ta anto di kurason mi ta puntra ku e 25.000 hendenan ku tin na playa nan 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 por traha un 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 doce kiu nan por cuminsa pa despues expende pa Boneiru ta haci un cos bon pa nan mes, bo ta comprende? Esey ta mi ta mi cos cu mi ta pidi di curason. Sigur sigur mi sa cu cu Roy Roy Dortalina tambe ta bezig na playa segun mi a comprende Shaki mi a mira esey mi me mira Shaki Bernabela nan ki tur ta dumey cu e walk futbol aki. Ke men di, Laga nos spera, Wilbert, di na bo yamada, na bo na bo partisipashon, kamin ku bo ta pidi pa e por krese i hendenan no bisa ta kos di loko, ma pero ta un kos pa tene nos hendenan 50 plussen den moveshon, hopi moveshon, pasobra segun dòkternan ta bisa ku mas bo move ta mas salu, saludabel pa bo. Esei ta korekto, òf no? Sigur sigur bo formul'é precies manera ki ta, pero no sa precies ken ta esunnan ku a bin hunga tambe wor aki, pero no no paso nos a papia ku mil algien, me papia di mil, por ta un tiki exagerá, di tur hende ku nos a pensa, anto e no mester a hunga niun bala djis paso e ta hende grandi, te men ni riba riba persoonlijke vlak nos a komsa, pero tòg te ainda ku tur tur e aanvragen ei, e pedidonan ei. Ainda nos a, nos tin 20 hende si, pero poko poko nos ta bin. Pero mi ta spera ku na playa tambe por kuminsá ya. Ku sa, maske ta kompetensia ku ta pone ku bario ta un kontra otro, ainda ta keda, nan ta keda tipo. Ok, Wilbert, mi tin bo na liña, masha dia mi ke gaña bo den programa, pero bo tin bo kohe hasi ne mèrdia aki. Un kos, un kos mi a puntra bo, kon bo haña e weekend di futbòl di ABC? No, e ta bon, e ta un siguida di e kampionato ku ta tin bon, bon, bon bishitá, bon ga, bon deportí siman pasá, kaminda ku Real a bira kampion. I e siman aki ta tin ABC, jammer ku por ta dor ku e ekiponan di Boneiru ta un tiki kansá nan a selebrá e bon pokito seifernan tampoko pasobra mesa amateur bo ta. N ta prof, ta komende. Jammer door por ta ku durante di di kompetisi e mester tabata ta tin pauze pa een of ander nan. Dus si no e kos lo kaba mas trempan kompetisi anto nan por a hunga e kos aki vrij. Hopi hende ta bisa bla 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 papia ku pero e kos e kos mester mir'é den kontèks manera ke ta. Bo komende? Pero jammer ta pasobra bo mira mes ayera un un nos di ekipo Real mes ta hunga su muchanan ta hunga na blesseer of wel of niet. E otronan haña kans pa hunga, pero tòg un toernooi, ya persoonlijk mi mester bisa bo ku un toernooi di ABC na nos rincon nos mester gan'é. Bo ta komprendé kon mi ke men? Ta kampion nos ta. Dus, naast esei, pero esei lo tin ku bin. E toernooi ta bon. Britania hunga gran futbòl. Jong Colombia hasi su bèst. Pasobra Jong Colombia tin dos aña ni ta den reuni, bo sa con mi ke men? Dus bo no por verwacht hopi cos di nan. Pero Britania ta una bala mane cu mi ke pa Real no. Ok, Wilbert, nos a keda te aki e ora ei, mi ta bai sigui cu mi otro deportenan, anto mi ta duna scucha mi comentario tambe riba diferente pida pida cos, mañan tambe mi t'ei, mi lo amplia riba Kon kon nos por mira nos futbòl na Boneiru i kon nos nos por hasi e ABC aki mas atraktivo pa e hungadónan. E ora ei nos a keda asina ei. Felis siman papa. Nos a nos a keda den kontakto. Nos ta kontakto. Ok. Mañan anochi tin wòk futbòl tò? Mañan shitur. Nos a guarda bo vel pariba cuarto sheten. Ok, ok, bon, bon, bon. Ok, masha, masha danki. Bin cu introducey tambe cu ta posibel. Aha, ok, bon. Bon Wilbert, nos a keda asina ey te otro oportunidad, bon? Bon, bon, pasa bon tardi. Danki pa bo contribucion. Esey tabata Wilbert Puriey caminda cu el a trece e wak futbol caminda cu tin hopi hende no ta tuma e cos na serio, pero bo tin cu wak vooral. Segun mi ta komprende eninan ku tin den e organisadónan nan no ta tum'é na serio, pero ban wak kòrda riba salú di hende tambe, duna oportunidat pa eninan yega. Ami me Wilber ta pidi mi tur ora pa mi yega, pero nèt den oranan ei mi tin mi konan di hasi ke men di e ta bira fèrfelu pa mi, pero mi ta bai kuminsá yega si pasobra dòkter bisa mi Bo tin ku kuminsá kana poko. Nos tin oyente den aire. Oyente, bo ta den aire? E rei ta Ibi Serou. Ibi, bon dia, bon dia, bon tardi, bon tardi, bon siman. Bon tardi, bon bon tardi. Mesun kos mi ta deseá pa bo ku Boy i e bon fanátikonan di futbòl tambe. Sigur, sigur, Ibi. Korekto? Si. Bo sa mi ta sinti ami Ibi Serou sa to. Mi ta sinti ku bo no a duna e pueblo e oportunidat pa e pueblo a yama awe. No, no, Pa motibu tende. Wak, bo por a invitá Wilbert, no? No, mi Dikon bo no invit'é. Bo mester a invit'é bin den un programa ku bo, anto laga e so hasi e programa te ora ku e programa kaba. Korekto. Pero e kosnan mahos si ka tuma lugá. Sorry, despensa, Rey, laga nos ban serio ku e bon fanatikonan no ta kontentu. Ku kiko? Pasobra mi ta puntra nan, bo ta kere no? Ambo, ora ku mi a tende skor di Real Rincon no, e kos a spanta mi, Rey. Si, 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 si. E kos a spanta mi. No, Mi bèrdat, tende ku bèrdat. DT nan Tambe mester a subi tereno. Sí, sí, korekto. Pasobra Max, Max tabata kaba, Max tabata r, Max a baha un rabia riba nan, no. Sí. Kon por laga, anto dikon bosonan bai pone bosonan goleador bou di e tres palonan ei? Sí, no? Ok. E ko tabata, e ko ko seri rei, sorry. Sí, sí, Mi sí, ta no. gaña bo, Mi ta otro comprende bia, bo, no? Ibi, mi ta Bo comprende tin tu ku kos. papia ku e direktiva di FFB ku ta Luti Balentin. Aha. Esei no hasi tipi kosnan. E kos nan ta daña futbòl lo. Ko seri mi ta gaña bo, no ta mi so. Mi ta gaña bo. Pero bo por a laga E pueblo biba desogá su kurason, no? Sigur, sigur. No, no Laga sabi e liña. pueblo, mi ke pa bo laga e pueblo paso enkele e kos ei mester a pasa asina. Ya, Un ya, mester ya. a duna e ekiponan mas tempu. Si, si, si. FFB mester a duna e ekiponan mas tempu pa nan por a deskansá despues dje wega, anto kaba pa nan enfrentá e ekiponan ei. Ba komende? Sigur sigur Ibi. Ta pesey Flaminga rabia. La rabia bo ta kere mi mi ke pa bisa e e bon fanaticonan di bon futbol cu un campeon por laga nan batie shete pa cuanto shete pa Sota. nada. Bon, anyhow mi ta bay sigui scucha. Ok. Mi ta laga Si, oportunidad si. pa otronan Ok. bisa. Bon. Fel, felis siman Ibi. Tu kos bon. Um, Shonan, boso por yama, kuente, boso no sabi nos liñanan, bo por yama. Tende ki, um, mi a haña, kòrda bon mi bisa semper, un medalia tin dos banda, plus e tin riba e rand. Hopi biaha ami mi ta purba di sinta riba e rand pa mi por mira tur dos banda den medalia. Pasobra si mi para un banda den medalia mi ta mira e otro banda. Mi kijk hoek ta daña ku mi por mir'é, ta p'esei mi ta purba para riba e parti fini ku mi por mira tur dos banda i mi por komentá tur dos banda. Paso, tende bon, nos ta den un pais demokratiko, nos tur sa I kada hende tin na pensamentu. Ibi tin su pensamentu, di la esa Flamingo tin su pensamentu, Real tin su pensamentu. Wak, awor ami tambe tin mi pensamentu. Awor e ta unda banda den medalianan ei, pasobra mi no sa kiko a pasa i mi no sa kiko a pasa den inside serka e ekiponan, e paden den ekiponan. M'a kombersá ku diferente di Flamingo, m'a kombersá ku diferente di Real. Bo ta tende dos vershon, dos vershon diferente. Anto, wak, e kos ei kada ekipo ta, laga nos bisa, ta ta hasi lokual ku nan ta pensa. Anto bo ta haña un, den e kaso aki mi ta duna dos vershon. Anto pa boso wak kiko m'a skucha i kiko m'a tende. Oyente, bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi, felis djaluna i bon siman. Bon siman. Aha. Mi no a tende bo papiando tokante di e muchòmber ku a bai bòks Kòrsou ku la gana na Kòrsou den e asuntu di bòkseo. Bo sa di dje? No. Alo? Alo, papiando. Si, si. Ta tin un un hobi di Bonaire a bai bòks na Kòrsou, el a gana, pero mi no mi no a tende bo papia nada di over di esei. No, ami no sa dje, no. Awel, bo tin ke buska e notisio rei Pero ya. pa bo sa. So el a el a el a gana si den e siman ku a pasa ei. Awor, awor, abo sa konta nos. No, dor ku mi a mir'é riba Facebook, no. Ke men di bo no, bo no ta bisa nada, bisa oyente nada. No, no, mi no sta precies kon el a bai, pero mi a wak, gewoon mi a wak riba riba Facebook, no. Ok. Awel, nos no, nos no lo buska pasobra Boris ta na altura di dje wor ei. Ok. Boris ta na altura, nos ta sa precies kiko ta kiko i nos lo papi'é i bisa ta kiko tabata e problematica. Ok, bon bon. Bon? Mi ta Masha scucha masha awe. danki meneer. Anto ta ta pesey boso tey pa boso bel yuda nos haci e programa super grandi. Ma como ne ami no ta bisa yu hende en ta na altura, en ta sa, en lesa noticia. No, ta juist hunto nos tur ta bira un noticia grandi grandi grandi. Esey mi ke. Boso komprendé? Dus, paso, mi ta akinan, mi no sa tur koshonan. Kòrda bon, den mi bida diario tambe mi tin mi kone hasi. Renny tambe ta na trabou, ta den ora liber nos ta wak esaki, wak esaya. I podisé e kanalnan ku ami ta buska mi konnan, mi no ta haña di sierto otro kanal. Pues e kanal ku Renny ta buska, ami no ta hañ'é den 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 mi kanal. Ke men di Huntu nos tin ku bira unu, shonnan. Ban mira. Oyente, bo ta den aire. Oyente, bon tardi. Rey, bon tardi. Aki ta Rudy. Hey, Rudy, bon tardi. Komo a bai? Bon, bon. Awor mi bo bisa, bo a bisa over di prome di kuminsamentu di e futbòl kòs di Kòrsou. No ta tantu Kòrsou ta hunga, mañan Kòrsou ta hunga. Mañan Kòrsou ta hunga, to ples Jamaica tambe ta hunga. Te meen di mañan tin wega. Mañan tin wega. Sí, mañan tin wega. Mañan Kòrsou ta hunga na Kòrsou kontra di Bermuda, anto Jamaica ta hunga kontra di Trinidad. Na Trinidad, sí. Bo ta bai wega? Bo ta bai? Na Jamaica, Trinidad ta bai Jamaica bai hunga. Sí, sí. Anto, anto mi ta ke bisa di e kos di di algo di e kos di futbòl. Ma mi bisa Ibi, Ibi, manera Ibi a bisa e futbòl a kaba djasabra ei. Hopi den muchanan ta lesioná, anto no no FFB a organisá un kopero. E motibu ta ku futbòl a para un luna e dia pa motibu di rèfri. Anto pa motibu di rèfri futbòl a para un luna ku ta p'esei nan a bin kai pèrtá awoki ku nan e kopo bin kai. Despues kaminante kaba djasabra nan ta haña un kopo riba nan. Kaminda ku Jong Colombia ku Britania a bini pet pet pasobra futbòl a kaba te dos luna pasá pa luna pasá. Prome ku kai kuater di Boneiru a kuminsá. Te men di, nan a bin pet pet riba e dos tim di Boneiru nan. Awel, awel e motibu ta ku e kos ku a para futbòl a para un luna pa motibu di rèfi. Rèfi nan a para un futbòl un luna. Nunka mira na mundu futbòl pa para pa motibu di rèfi. Ta gewoon bo tin atendé e problema di e kuent di rèfi. Futbol ta sigui gewoon normal. Na mundu ta tur kaminda na mundu. Tremendo si si rèfri no kila di rèfri na Boneiru, buska rèfri na Kòrsou, ora si un Boneiru nan nan haña gana di bin bèk atrobe nan bin bèk. Pero futbol no por para un luna pa motibu di rèfri. Nun kaminda na mundu. Bo tin rason. Shen shen. Ma mira futbol ma mira futbol na Colombia bringamentu bringamentu ku rèfri un kilo futbol a sigui gewoon normal. Awe awe Rudy tempo bai laga mi mi no ta duna mi mi no por duna mi opinion y mi no por amplia over de esey pero mi ta bin riba dje si mañan ku Dios ke of otro mañan caminda ku mi ta duna laga no bisa kico por a bai miyon bo ta comprende pasobra con ku bo mire con mire e e e toernooi a tuma lugar y for di dje nunca no no critica negativo pero ban mira kico nos por drecha for di dje bo ta comprende anto nos tin cu ta un leermoment tabata ta y e leermoment no mester siña no mester siña pa nos bai dilanti. Sí, pero mi opinion no, no ta negativo. Mañan, mañan nos ta amplia over dje, bon? Sí, pa Paso awor aki ora ta bai laga mi i mi tin un kos di bisa aki di ku pa mi kab'é. Bon, Rudy, mañan ku Dios ke nos ta amplia. Prepará pa bo bèl. Bon, shonnan, einan bo ta mira ora nos ta papia di nos futbòl, hendenan ta bira loko, hendenan ta bèl, reklamá, kritiká, ma semper, semper nos tin ku keda positivo. Mi haña hopi reakshon, shonnan. Ayera hopi reaccion, pero mi ta tin tin di nan cu ta negativo, tin ta positivo, depende cua banda bo mir'e. Bo ta comprende? E banda, un banda mira negativo di otro banda, e otro banda mira negativo di esun. Ke men di, ya, ta asina bida ta, nos un por yuda. Ma pero na final nos mester purba moda di crece Bonaire en general y sali den mesun porta. Shonan, Renny a manda comunicado pa mi pa Liga Bala Bala. Shonan, boso mes sa Liga Bala Bala ta bay start sali. Anto e ta bisa mi saludo na tur ekipo, esaki ta ekipo participantenan. Dus esaki ta e programa y schema pa Liga Bala Bala. Nos ta start dia 13 di sèptèmber ku ta djasaba awo. Ey, dushi na na Atletico Tera Kòrá. Ibis Rose, bo a tende? Liga Bala Bala ta bai kuminsá den bo bario ey. No, anto e ta bisa, si tin pregunta, sinti bo liber pa tuma kontakto ku mi ku ta Renny Winklaar personal na numi telefon. Nota e number. 796 40 54, anto el a manda e schema pa mi, wa mi ta bai bisa tur pasobra ya e ta pa siman, esun di e siman ki si mi lo bis'é awe, mañan otro mañan, bo tin no e teamnan ku ta partisipá ta Arriba Peru, hey tin mucha muhé tambe damas, United Girl, Ban mira kon e mucha muhénan aki ta bati e ekiponan aki, Rincon Vets, Tera Cora, Tera Blanku, bo tin Deportivo Champs ku Hobon. Mira aki, manera mi ta mira aki, e mucha muhénan aki ta sali kampion. United Girls hombo, mira aki, nan ta bai kompetí, bin mira kon hende muhé ta bati e hombonan. Ami ta wak, ami ta wak, mi ke wak kon, ami ta pa e mucha muhénan ami ta no. Bo a komprendé? Mira aki. E ora e kos ta ranka sali djasaba o 13 di sèptèmber, bo ta haña 18 45 ku ta kuart pa shete, bo ta haña e wega Arriba Peru kontra Champs, Nuebor bo tin Deportivo United Girls, e Randy ta den Deportivo. Randy, prepará pa bo wanta sla, pasobra e mucha muhénan ta bati bo. Bo tin ultimo 21 15 kuart pa sai nuebe bo tin Hobon kontra Tera Blanku. Anto Rincon Vesta liber dja dja sabra awo. Mi sa ku mi ta bai tin tempu pasobra mi tin un vuurwerk show di tira ke mende esei mi no sa. Despues bo tin despues siguiente wega ta dia. Laga mi wak e bon. Ta dia 27 sèptèmber, asina ta sigui bai e dia e tera blanku ta liber. Ke men di e dia ei, mi te wak e dia ei si ku Dios su poder mi te wak kon United Girls ta bati Hobon. Hombre, United Girls, mi ta bai, mi ta bira fanátiko e United Girls hombo. Mira aki, promé bia bo sa na Boneiru ki mi ta kere bo ta e mucha hòmbernan den den e unan e tei, pero den grandinan sinkuenta plus aki bo ta haña òf 35 plus tambe mi kier sa. Mira aki ta topa muhé kontra hòmber. Muhé ku hòmber ta midi forsa den futbòl na Boneiru yu. Wara bo kurpa. E mucha muhénan prepará paso mi ta kèm kèm ku bosnan. Ayayay. Despues djasawa 4 di òktober, dia di bestia trobe, bo tin wega asina e ta sigui bai. Djasabra 8 di novèmber, djasawa 15 di novèmber, anto djainan e semifinal ku ne final nan ta tuma lugá Djasabra 22 di november, anto, no, sorry, e finalnan ta tuma lugá 6 di december, despensa, semifinalnan ta tuma dia 22 di november, 6 di december bo ta haña e finalnan. Esei nos no sa ainda, pasobra ta ganadó di kiko kontra ganadó. Dus bo tin, bo tin kampion Kopa Fraps. Bo tin kampion Mi Deporte 94.7 FM Ome Radio ken ta hasi wega ruman. Bo tin kampion Liga Bala Bala, bo tin kampion Wòti. Homber lagi nek esei tambe ta bai pa mi no sa esei ta bai kontra SV Atletico kontra SV Flamingo. Homber great homber great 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 great. Homber esei mi ta kere ta hopi great pa nos i Bo tin ku bai wak shownan bai pa koperá ku nos futbòl, ku nos liga bala bala i mi ta kere e sèn ku nan logra generá nan ta kompartié ku organisashonnan ki mi no sa tur. Renny lo sigui duna mas detayes over di esei. Bon shownan. E e, nos a bula aki, nos a yega na nos final. Mañan nos a papia cuenta di e e Copa ABC. Mi ta prepara bon pa mi bin bon, anto pa nos comenzá over dje. Masha masha danki hendenan, te mañan cu Dios su poder. Ok, shownan, ata nos ku nos propagandanan, ku nos di nos sponsornan, bo sa mesa, tende ki shownan, bo ke bai? Bo tin ku bai, pero bo no ke bai. Bo tin ku bai, pero bo no ke bai. Awor ta kua e ta ultimo bo mester bai. Punto! No bisa mi nada mas ku esei, no tin diskushon. Pero ora bo bai ei, bo mester ta bon prepará. Bo mester a prepará bon. Anto úniko kaminda ku bo ta prepará bon, esei ta seka onderlinge hulp. Seka onderlinge hulp einan bo ta sera un seguro di morto, kaminda ku bo ta sòru pa bo entiero ta bon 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 sigurá, kaminda ku bo no molestiá mama, papa, yu, kasá, ruman, niun hende, tur hende ta keda satisfecho ora bo bai ei, nos ta yora, pero ku tòg nos ku satisfashon pasobra bai bon. Anto pa bo ser esei bo por bai Onderlinge Hulp na shete diesshete 52 91. Shete diesshete 52 91 traha un sita ku nan anto bo ta mira kon nan ta yuda bo masha masha bon mes. Ai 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 bo tin problema ku kopier, bo tin problema pa hasi kos grandi, bo tin problema pa plasifiser bo bo potret, bo tin problema pa hasi bo mapi kas grandi, drecha bo mapi kas, bo tin problema pa drecha bo tesis, bend bo tesis pa ai no ta problema shownan, bo ta kere ku ta un problema pero no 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 nos tin Obersi Group Bonaire nan ta situa riba kaya grandi nan telefon ta shete djeshete 87 41 nan ta ofrese bo tur servisio ku ta trata loke ku ta papelnan di kantor i tur bo kosnan e e container pega na unda Ah, ta problema machonan, kua problema? Ken ta papia problema? No! Bo tin Rocargo Services Boneiru situá riba Kaya Industria 12, ku nan number telefon shete djeshete, seis sinku sero dos. Nan ta yuda bo trese bo karga no ku bo container di una ku ne ta Raimundo aki ri direct Boneiru, direct Boneiru nan ta trese. Bel nan na shete djeshete seis sinku sero dos. Ayayayayay, bo ta papia di webu. Tende ki un kaminda bo mester ta, ta na Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco Chicken Farm ta ofresé su webu i tambe ta ofresé bo Tres galiña pa solamente dies dòler. Win a bisa nos pa tende ki bisa tur ayente no ku kòrda riba e empresa lokal, kòrda riba Win, kòrda riba Win Webu di Punta Blanco Chicken Farm. Win su number telefon ta tres biaha shete sinkuenta diesdos, tres biaha shete sinkuenta diesdos. Nos tin tambe huntu ku nos e merdia ta ora di kome Boris. Bo tin o mi ras. Omiras ta ofresé bo tur tur kuminda dushi krioyo. Bo mes sa, bo por yama nan na numero telefon shete ochenta, binti ocho, ochenta. Awe ta djaluna, bo mes sa e tradishon di nos ta nos bonchi kòrá. Mira aki, bo ta haña bo bonchi kòrá dushi asina aki serka Omiras. Numero telefon shete ochenta, binti ocho, ochenta. Ai, tende ki otro kos ku nos sponsornan ta aki, Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliana i Willy. E e nan ta ofresé bo bintikuatro ora pa dia for di shetor te den oranan lat di anochi. Nan ta ofresé bo di djaluna pa djadumingu servisio pa chupa berput, Tambe laba bakinan grandi. Tambe nan ta duna servisio di loader, bobcat, vacuum truck. Nan tin tambe backhoe. Nan tin bulldozer. Yama nan! Yama nan na number telefon shete ocho seis, 25 55 of shete ocho sinku, 37 03 of shete shen seis kuater shete nuebe. Bo ta yama nan traha bo afspraak di lokual ku bo ke. Baki ta shushi style sakami wayami. Mira aki, yama nan. Nan ta bin hasié dushi asina aki pa bo. Laga e kos ei keda ole super dushi. Ai ai ai. Mi telefon su pantaya, telefon kai, pantaya bira manera kasi spera, yen kras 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 den dje, homo mi ta mira kiko, letter ta bira skuins, letter ta bira dwars, no ta problema mas, ai si bo tin iFix Technology, iFix Technology, nan ta situa na Hanchi Ambuana, nan ta ofrece bo tur marka di telefon, i iPad i nan ta drecha tur tipo di telefon tambe. Nan ta bende tur tipo di telefon etc. Etc. Bo por yama nan na numero telefon shete ocho seis, kuater bia tres, shete ocho seis, 33, 33. He e. Ata otro kos aki, Mister Sweeper. Mister Sweeper ta ofresé bo mashin di bari kaya. Nan ta limpia sofá, nan ta limpia tapijt, stul, laba kliko, sakami wayami, laba bentana, glas, onder, dus onderhoud vel ku yerba. Artifisial, limpiesa den ofesina. Ome la ki nek ta tur kos hende nan ki ta ofresé bo ruman. Ta p'esei bo tin ku yama nan lié, traha un kontrak ku nan, nan ta duna bo tur kos. Nan tin tambe kaplushonan pa limpia kantu di kaminda, mashin pa limpia Kolkenzuiger. Nan ta limpia tambe auto. Nan ta importá tambe produktonan di hole dushi, di hasi dushi, di hasi limpiesa. Nan ta situá na Kaya Pos di Amor 22. Boso tende, nan ta duna bo servisio ku amor. Ta p'esei nan a bai Kaya Amor. Mira aki, ku dus Pos di Amor. Esei ta Kaya di Amor. Yama nan na numero di telefon 700 09 53. Shownan, bo ta hasi aña, 50 aña, bo ta kasa, bo di kinseñera, 15 aña, bo tin un aktividat grandi. Tende ki bo ka hasi un vuurwerk show, no ta problema. Bo tin ku yama Rey Fireworks. Rey Fireworks su numero di telefon ta shete ocho sinku nuebe tres seis sero. Bo tin tambe nuebe shete nuebe sinku sero tres setenta. Bo ta yam'é, e ta hasi shelu bira kla. Dia di Bonaire bo por a mira e show ku shelu bira kla kla kasi shete pa ocho minüt. Masha bunita mes. Tende ki dja dja sa awo tambe tin unu. Mira ki ban hisa buta Bel Rey shete siman prome ku dia di aktividat pa ya bo traha nos traha nos afsprak paso despues dies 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 tur kos a kambia awor aki yen regla nobo pa nos tre tur kos pa tur kos bai legal nechi si bo tende bom ta kai si bo tende tiro duru si bo tende no kere ta na medio oriente bo ta bo ta na Boneiru ku show di Rey Fireworks shownan te mañan ku Dios su poder. Peter Distribution Bonaire.